Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вай дӀахьур ю рогӀера урок. Урокан цӀе «Куц-дош, цуьнан грамматически билгалонаш» ю. Урокан Ӏалашо: куцдешан муьлха билгалонаш ю, хӀун башхалла ю куцдешнийн, билгалдешнийн юккъехь. Муха къасто деза уьш вовшийн хаар. Вешан коьрта болх дӀаболабалале хьалха вай шуьца жимма хьалха Ӏамийнарг карладоккхур ду. Муьлха къамелан дакъош девза шуна? Дагадаийта вай. Коьрта къамелан дакъа ялх ду: цӀердош, билгалдош, терахьдош, цӀерметтадош, хандош, куцдош. ГӀоьналлин къамелан дакъош: дештӀаьхье, хуттург, дакъалг, айдардош. Хьовсур ду вай куцдош стенахула. Дар я хиларан тайп-тайпана билгалонаш гойтучу къамелан декъах куцдош олу. Масала, тахана де довха ду, маца тахана куцдош ду. Куцдош дар я хилар муха, маца, мичахь, хӀунда, хӀун Ӏалашо йолуш хуьлу гойтуш а, кхочушхиларан барам гойтуш а хуьлу. Предложенехь куцдош сказуемоца уьйр йолуш латтам хуьлий лела. Масала, бӀаьста хьуьнхахь хаза хуьлу. Цу предложенехь билгалдаьхначу дешнашна хилар кхочушхуьлуш йолу хан, меттиг гойту. БӀаьста, маца хенан латтам. Хьуьнхахь, мичахь меттиган латтам. Сентябрехь бераш школе деша дахара. Дахара маца сентябрехь хенан куцдош. Стенга школе меттиган куцдош. ХӀун Ӏалашо йолуш деша Ӏалашонан куцдош. Сентябрехь школе деша предложенехь латтамаш бу. ХӀинца вай дийцинарг тӀечӀагӀдеш, цхьа тӀедиллал лур ду шуна. Шайца догӀуш долчу цӀердешнашций, хандешнашций дӀаязйийр ду вай хӀара дешнаш, лахахь ялийначу кепах пайда а оьцуш. ТӀедиллар нийса кхочушдинехь, иштта хила деза: жима коч, жима тегна, шера некъ, шера биллина, бертахь доьзал, бертахь беха, чолхе зама, чолхе еана, тийна буьйса, тийна лаьтта, оьгӀазе стаг, оьгӀазе хетара, кӀеда хьокхам, кӀеда беттина, мерза мотт, мерза буьйцу, шийла шовда, шийла догӀу. Кхолладеллачу дешнийн цхьаьнакхетаршна таллам бийр бу вай. Хьалхарчу дешнийн цхьаьнакхетарехь коч коьрта дош ду. Коьртачу дашна тӀера хаттар лур ду вай. Коч муха? Жима. Коч цӀердош ду, жима билгалдош ду. ШолгӀачу дешнийн цхьаьнакхетарехь тегна коьрта дош ду, цу тӀера хаттар лур ду вай. Тегна муха? Жима куцдош хуьлу. Иштта толлур ду аша дисина дешнийн цхьаьнакхетарш а. Хьоме бераш, дагахь латто деза аша. Вай къамелехь муха бохучу хаттарна жоп луш долу дош цӀердешца уьйр йолуш хилахь, иза хир ду билгалдош. Хандашца уьйр йолуш хилахь, куцдош хир ду. ХӀинца кхин цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай. Лахахь далийначу куцдешнашна дуьхьал маьӀна долу куцдешнаш даладе вай. Цкъа хьалха дагадоуьйтур ду вай лахарчу классашкахь Ӏамийнарг. ХӀун олу дуьхь-дуьхьал маьӀна долчу дешнех? Дуьхь-дуьхьал маьӀна долчу дешнех антонимаш олу. ХӀинца вай далор ду куцдешнаш антонимаш хир ю. Аьхка, дийнахь, Ӏуьйранна, шелонна, гӀенах, уллохь, дукха, чехка, наггахь. ТӀедиллар нийса кхочушдинехь, иштта хила деза. Аьхка, Ӏай, дийнахь, буса, Ӏуьйранна, суьйранна, шелонна, йовхонна, гӀенах, самах, уллохь, генахь, дукха, кӀезиг, чехка, меллаша, наггахь, кест-кеста. ХӀинца шинна а маьӀнехь долу куцдешнаш юкъа а далош, ши предложени хӀоттор ю вай. Йоьшур ю вай ваьш хӀиттина предложенеш. Аьхка болх бина юьртахой, Ӏай паргӀатбевлла. Массо а Ӏуьйранна а, суьйранна а шен цомгаш чу йишина тӀехӀотта воьдура Ахьмад. Куцдешах лаьцна дийцинарг тӀечӀагӀдеш, ас йоьшур ю шуна нохчийн гӀараваьллачу поэтан Мамакаев Ӏарбин «Са даьржаш» цӀе йолчу байт тӀера цхьа кийсак. НӀаьнеш кхойкху, са даьржина, стигалахь етта шура ю, бутт са хиллалц ца бижарна, кӀалдан мижарг санна бу. Сирла хӀо ду сирчу арахь, дуьне набарх долуш ду, цу хенахь хьо беша валахь, хьуна Ӏуьйре езар ю. Муха бу оцу байтан чулацам? Кхета атта хетий шуна цунах? Цу тӀехь дуьйцург бӀаьргашна гуш санна хета, хӀунда аьлча исбаьхьаллин гӀирсашца гӀо до байт тӀехь дуьйцург бӀаьргашна гуш хилийтархьама. Оцу исбаьхьаллин гӀирсех цу тӀехь вайна билгалъели метафора. Са даржарца Ӏаламан хазалла гойтуш, пайда эцна поэта цунах. Ткъа куцдешнаш дуй кхузахь? Цара мел гӀо дина аьлла хета шуна и Ӏаламан сурт кхуллуш? ХӀокху кийсак юкъахь дукха ду куцдешнаш. Цара доккха дакъа лаьцна аьхкенан Ӏуьйре гойтуш долу даймехкан Ӏаламан сурт кхуллуш. Бух сиз хьокхуш, билгалдоккхур ду вай и куцдешнаш. Тахана урокехь вай дийцинарг тӀечӀагӀдеш, вай ала таро ю: куцдешнаш вай къамел хаза до, тодо, куьце даладо. Куцдешнаш вай меттан лексикехь ца хилча, чӀогӀа къен хир бара нохчийн мотт. Цундела нохчийн меттан дерриге а къамелан дакъош аша дика Ӏамадахь, дика дагахь латтахь, шу цкъа а дуьсур дац ала дезачохь шайн ненан маттахь дош ца карош. Билгалдош къамелехь цӀердашца лелаш, цуьнца уьйр йолуш хуьлу. Предложенехь дукхахьолахь къастам хуьлу. Ткъа куцдош дар я хилар тайп-тайпанчу латтамашкахь хилар гайтарца, хандашца уьйр йолуш, и кхетош хуьлу. Дукхахьолахь предложенехь латтам хуьлийла лела куцдош. Кху тӀехь вай урок чекхйолу. Ӏадика йойла шу, марша Ӏайла.